Rozważników, bardzo rozważnika rolników, właśnie w tych moich rodzinnych stronach, bo jak jestem urodzony między Rybnikiem i Raciborzem, tu się narodził, jako książę wychował i przez to myślę, że się tak dobrze wszyscy rozumiemy. Nie jedno zgodca, ale w tym, co chcemy zrobić, to do naszego Śląska, do naszej Europy, przede wszystkim do Europy regionu. Myślę, że to nas łączy i kupa tych dobrych inicjatyw naszych wspólnych przez te wszystkie lata, za które Wam też pięknie dziękuję. Ale najbardziej dzisiaj, kiedy mamy święto Unii Europejskiej, dziękuję Wam za to, że 5 dla mnie bardzo ważnych wspólnośląskich organizacji przyszło sam, żeby podpisać apel, zgodny, wspólny, krótki tekst pokazujący poparcie do mojej kandydatury w wyborach europejskich. Rozumiem, że jest to poparcie do Europy regionów i do tego, co do my sam na Górnym Śląsku mogli liczyć, więc po naszemu i u siebie. I przez to zapraszam po kolei, jak stoicie, nasza najmłodsza książeczka Iga Młodowa, przygotowany do podpisu pilot. Także Julku, Ja pierwszy, są ważniejsze. ale ty jest A może ja jest najstarszy? No podej Guciu, po naszemu. no podej Guciu, no. No podej. Ale Józka mówi. Aha, ty masz. Tak, no. A teraz mi musisz tu trochę placu zrobić. Dobrze, o. Ładna. I to rozsadzi. Do relacji Lewiana. To jest towarzystwo Dajemy. promowania mowy. Śląskiej oddajemy. To zapraszam w kolejności Stonia. No, podej Guciu. No, przesuń się. Śląska Partia Regionalna. Można twarzą do nas, uśmiechnąć się. Dziękujemy. Dzięki. Ruch Autonomii Śląska. Peter, Peter, podugraje teraz na ciało. Co Frela, doż mi ten filok, ja? Modry filok. Śląska Partia. Zaraz tu szrajbnymy. A co to mam, moje miano szrajbnąć? Moja. No to dobra. Peter. A mąż oddaja filok, dawaj kominkrzemu, fajnie ci zagrzeja giery. I Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskiej, do którego też należa, muszę śmieścić. które Ej, pozór. było, jest konspiracji. i będzie. Konspiracji. Dzięki. Proszę. Dziękuję. Brawo. Sami może się film zrobimy i Tu mnie zrobili, czy ja pójdźcie się zrobimy taki cuzamy bil do kupy. to by było widać. Ci co szrajbli, a potem ci co byli przy tym szrajbowaniu, nie? A ty czym ten filok, bo nikomu nie dawaj. Pamiątkowy. Ja weźcie go, sprzedasz go potem za 20 lat. Jeden dobry znak, słuchajcie, w Moskwie fajrują dzisiaj Dzień Zwycięstwa. O, Zależy jakie zwycięstwo. Dobra. Teraz by było fajnie, jakby no my się więcej dokupowali, nie? Może